E 100 uri o Te Whakatōhea i tae atu ki te Whare Pāremata i te rā nei ki te mātakitaki i te pānuitanga tuatoru, whakamutunga hoki o te whakataunga Tiriti a te iwi nei a Te Whakatōhea. Ahakoa he tīmatanga hōu tēnei mō te iwi o Te Whakatōhea, kei te rere te pātai he aha te mahi ināianei? Kei tā tātou manu tōrangapū, kei a Te Ōkiwa McLean ngā whakamārama. Kua kēhi. The ayes have it. Kua mana, kua tutuki te take raupatu a Te Whakatōhea, he rā kūaroa e tāria ana. Ka tangohia te taura i te kaki o Te Whakatōhea e taea ai e Te Whakatōhea te tihei mauri ora i tēnei rā. Tōna hiarau ngā tohe toa o te iwi i haere tawhiti mai i Ōpōtiki rānō ki te whare miere. Kua tutuki te wāhanga o ngā mamae. Ko nehua te toki o te riri. Me te mahara ake, ā, ko te rā tonu tēnei i hainatia ai te Tiriti ki roto ki a Te Whakatōhea. Koni atu i te 100 miriona tāra te tahua ka whakawhiwhia, me te aha e hia mano heketea te rahi o te whenua me te moana ka whakahokia ki ngā ringa o te iwi. Ko te iwi i tārewatia. E whiu ā-kararehe nei ki runga i nā wāhi noho. E kare, e, anei nā wawata, ko tutuki te wāhanga nā moemoeā o nā tangi. Koinei hoki te rā e turakina ai te Poari Māori o Te Whakatōhea kia tū ai ko te tāwharau o Te Whakatōhea. He heamana hou, he poari hou, he tīmatanga hou mō te iwi whānui. So that will occur over the next coming few months. Um, but there are some certain things that we will have to do quickly to support the new board to stand up. You know, that land's coming back to us from a parallel world of, um, of the Pākehā. And uh, so it's understanding what does that look like, what do we want to do with it, how do we take care of it, um, and in our world view, really. Tuia ki tēnā i tae rautaki tahi mai ētahi uri kīhai i whakaae ki te whakataunga. Actually there's quite a lot of disagreements still. Uh, we're not walking as one iwi and settlement shouldn't be dividing us, it should be uniting us. In many settlements there are, you know, it's never 100% people being happy with it, uh, but uh, the clear mandate from uh, the iwi across the board has been accepted. Ko te whakarauora i nā um, herenga karekau i motukia, uh, engari uh, i tahuna e te kupu, i tahuna uh, e te whiuwhiu o te kino. Ko Te Whakatōhea, ā, Whakatōhe Toherau Ariki, ake, ake. Ko Whakatōhea ki runga, ko Whakatōhea ki raro. Ko te āpōpō o Te Whakatōhea kei roto tonu i a ia anō. Te Okiwa McLean, Te Karere.